5. 5 alafu 7. Hebu anza tena mama. Hebu anza tena. 8, 9, 11, 12, 13. Good girl mama. Enda ucheze. Hai. Kurutu mambo. Poa sana. Jatini. Jatino sinane. Jatini koko dua ka. Kata wakendi tu puri jatino loa mai. Kane kifuani amubuoge. Awili tino kiero jo sepa. Kiero jo manege kamai. Jatini koko dua ka. Ngama wuto ga godo mo nyalo bedo ni en godo gi ida an ka to nyulo to chutho tangene an to mondo kik gini lal ada gocho nyulo marwa sani nyulo dio te kaka mit ng'eny ka dosina koni ok kumoro misande cha na nyulo gini ya namba berumo gi zero yawa koso namba to chakore ga gi zero onyulo ba biane mtana koni ok mtana komatiye koni reti adwani ne ber nyathi dosina mana koni ni university cha dosani entie dala bine bwana bine misomo gine ine maningisa ni nitie kaka inyalo ng'e timbe kaka nyako timore ting'e pache bi wasomane Let's ane farm tok dala kanyo machiegni gi kejana no reti ma kata doyo ni dwa mene rumo gi yulo doja ang'eni koro nyathino oseloso na ang'eni osetedo nyuka sukuma be oyie oti maler makata koneno an gika ler tija ler tija ka koro mama na sukuma mapidho sukuma koro ka adonja e wax kanyo ni koro an wane public workers Gurutu ni panyo kazi biro. idonjo mana gi gari To kinabi emergency. so gari e parking Emergency call. Apenji. Wani miya gole basidi smoke gole ga wani ngina gole dik dosi. Shut up abuogi buo Kita ko bwana. Otherwise, nyathino sedonjo nyathino kubida biro goni simu bwana ito kamil raga kakiparo no ite tinde jalo ga michayo ji bwana ino ki notice kata na wako ashako na mafet. Bwana ite meme wala. Nyeu lau isani nyeu lau kawuno di chari ka gucho ni mathini Magi dong ngeni ade nyan giba. Muona mateko kawinji Nyan miwacho gibati nasibu biwiji wa ipunjo ga Kiswahili cha. Bati nasibu no kauna dada kwa meda tedo manakanya tidusi ukitulepe oko. Tataka yudo kaka nyati gi methalino ibati ya mwenzi usilalie milango wazo nendo ke thot nono to gini yudo bahati ndio kalo gilawe Nene anya tidusi na ngene kaka nigi dodeno. An gi fungu dodo no. yudo kanye To mango gi mandong ni jase. Ucheng mora manangisi ni ngata no kwalo perfume nya tidusi wana wonderani mondo ngene ko rukon. Donga ne an. Wala kai ngatu sipunji story mar sabun gi kifungu Tukena na Luoko. theater. Kono ne nyathino dong somo ga higa to Iriambo. Atija university Bwana bwana nyathine university. Bwana bado bwana organize na amba se organize. kakura anu biro to ne donjo ne farm kato gi luya go teto sema na aka true story Bwana anto bwana iko nago. But king kaka angeni de me ko pesa ko di king. Ade ngan ma king ade ma enyo ko. King organize ni me so moro kanyo. mea Ameni so. Nyasa jarati mi bwana. Managi madongo. ange maber ni chamo msara ka nyoro ni chamo msara ingina winyo ka kitiyo gi pesa ni winyo ka kitiyo gi pesa ni Nyosho vinyo story no. winyo ka jopunje paki bwana Ne rune. Ingeki mana to dong japuny moro manani madairi pasta ni. bapunjo kisongo Bapunya ke songo ni. Ne ni pasta chon gozo tinde mene pasta. Chon. Jo chon.
Mera bwana dongo thwa yode kacha. Tonjo kacha ke pesa bwana maduga donyo kama mera kuruka nene ngane giri polika pagiri nyocho meza nyaka. Dona ngisi nige mera die kumakario kara kwa nega. Odo mera tuso. Ay bwana kijana enjoy bwana duga mera jupunyi kijana ria. Kau nege ngo. Hido ngana ka njagi. Buna biyo Tenyo ngawin ni keto jupunyi. Akanasa kimoroka. Donga dunga kido nyaka jupunyi kikuber. Bina bere. Ana ko dok tu pikelo. Ana dok wane nyathino. Wuonri kata ni luonge. Biuta. Kidwa ne na chai ga luong ni go gima dara. Biuta. Ana lo ko le ngene ko lo ko le to kuwo. Kiki dhi kono. Bwana mago to kurang'o. Stop it. Oi panda dhi kanyo ero. Ai chobiro. Biuta. Bwana uduonge bwana. Bwana yimi. Hello. Nimewaletea maji. Wende akona kiwi. Wende anakona kiwi. Wende akona kiwi. Huyu unaona huyu msichana huyu msubuku jana. Na mbona mlikuwa mna shout? Shout. Mlikuwa mnapiga kelele na jina langu. Hapana basi nipe maji kale mnda modi. Maji yao sema. Otherwise Mwaga yote. Mwaga tu yote. Una mwaga yenje. Tena mwaga yenje. Imagine tamu kama nini? Kama tamu ka viazi na mazee. Basi Chakira bono. Kwani somoka kanye by the poka nini nade nyathinto ja ber nade bwana manya kumane. Shere lock na Kiswahili. Anauliza unaitwa nani? Tukikone nyingi. Nyatitu si nani temani ndo gani? Na mbona sijakucheki? Nini? Mbona nikuaje? Kwani anasema na haja kuwatch. Watch. Of late. Listen. Hey, hastay kabisa. Mimi si ndo nafanya pale kwa kina nani? Ya ndo Unafanya wapi? Ni brother wangu. Bwana yako ni nyera. Ni brother wangu. For real. For life. Woni? Kwani woni? Bali siku hiyo jokes nicheka na sisi. Bwana tukikodi bwana dia point bwana. Nyinyi nyataka kusiku. Okay, huyu alikuwa anasema, unaweza bwana si mimi. Basi mimi nilikuwa nasemea huyu mtu. Yeye ndiye alikuwa anataka kusema. Anasema nini? Sema. Nia. Kwa Kiswahili. Na ati huyu ni ati huyu. Okay. Huyu aliniambia ati nikikuangalia umekuja. Niseme yeye. Useme yeye. Seme mimi. Aliona picha. Ro. Ilikuwa tu ya jokes ya kongero. But kama hata kama but sawa basi nimedecide basi bwana. Kama kichuna kile sisi na timu na timu. Sasa ro bwana. Hata ukitaka kutada ngani watu wali. Anasema anakutaka. Wacha tu. Wacha tu basi. Wacha tu. Bwana wadoge titi bwana.